sana mengatakan hal yang tidak diridhai Allah, mulut yang selalu dihiasi dengan Al-Quran, mulut yang selalu dihiasi dengan pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, otomatis mulut tersebut memberikan sebuah pengaruh ketika berdoa kepada Allah. Beda dengan mulut kita. Perkataan kotor iya, dusta iya, caci maki iya, prasangka buruk iya, fitnah iya, gosip rajanya, masya Allah. Belum lagi perkataan yang lainnya ketika kita berucap ya Allah. Belum lagi makanan yang syubhat dan yang haram masuk ke dalam perut kita, belum lagi. Dari karena itu ketika kita berada di saf pertama, malaikat memintakan ampun. Malaikat memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu ada sahabat ketika mendengar Rasul mengatakan Allah dan malaikatnya bersolawat kepada orang yang solat di saf pertama. Sudah tahu tadi maknanya solawat. Artinya solawat dari Allah adalah merupakan curahan rahmat. Solawat dari malaikat adalah merupakan doa kepada Allah agar orang ini diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu para sahabat ketika mendengar itu, ini menunjukkan para sahabat mereka adalah orang yang cinta dengan akhirat. Sehingga ketika mendengar Allah dan malaikatnya bersolawat memuliakan kepada orang yang solat di saf pertama, maka para sahabat mengatakan, ya Rasulullah wa ala tsani, saf yang kedua bagaimana ya Rasulullah? Mereka ingin bahwasanya saf kedua pun sama mendapatkan seperti kemuliaan yang didapatkan oleh orang yang solat di saf pertama. Kemudian Rasul mengatakan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'ala as-saffil awwal. Tetap saf pertama. Saf kedua tidak dapat. Saf kedua tidak dapat. Kemudian para sahabat lagi berkata, wa 'ala tsani ya Rasulullah. Yang kedua kalinya. Terus bagaimana nasib yang kedua? Parak aja saf pertama lawan kedua. Wa 'ala tsani ya Rasulullah. Terus kata Nabi Muhammad, gala wa 'ala tsani. Dan juga orang yang sholat di saf kedua, mereka pun di sana mendapatkan kemuliaan dengan curahan rahmat dari Allah, dan malaikat memintakan ampun kepada Allah terhadap dosa orang yang sholat di saf kedua. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu. Kemudian lagi di antara kenapa Nabi Muhammad mengatakan seperti itu? Orang yang sholat di saf pertama seperti ini dapatnya saf kedua. Untuk apa semua itu? Semua itu adalah untuk agar kita berlomba-lomba dalam kebaikan. Agar kita berlomba-lomba dalam kebaikan, karena ketahuilah, berlomba-lomba dalam kebaikan dan menjaga dalam kualitas ibadah kita dan juga istiqamah dalam ketaatan, itu adalah kebiasaan para anbiya dan kebiasaannya para aulia wassalihin. Mereka orang yang berlomba dalam kebaikan, mereka orang yang sangat menjaga dengan nilai ibadahnya, dan mereka adalah orang yang sangat istiqamah dalam melakukan ketaatan. Itu para aulia dan para anbiya. Nah, kita kalau kadang-kala seberataan, fa illam takunu mithlahum fatashabbahu. Kalau kita tidak mampu semuanya di dalam meniru mereka, setidaknya semampunya kita. Salat duha kita jangan sampai kada istiqamah, salat tahajudnya kita jangan sampai kada istiqamah, majlisnya kita jangan sampai kada istiqamah. Tidak semuanya kita mampu istiqamah, setidaknya semampu kita. Makanya dikatakan berlomba-lomba dalam kebaikan, kemudian lagi menjaga nilai ibadah. Istiqamah dalam ketaatan merupakan adalah da'bul anbiya'i wal awliya, yaitu kebiasaan para nabi dan para wali, baik ketika mereka menjajaki anak tangga pertama ataupun mereka sudah berada di puncak. Itu kebiasaan mereka, sehingga dengan itulah mereka mendapatkan kemuliaan. Kenapa orang bisa di sana musara'ah, berlomba dalam kebaikan? Kenapa? Kenapa orang bisa di sana memprioritaskan nilai ibadah daripada dunianya? Kenapa? Kenapa orang bisa memprioritaskan akhirat dari dunianya? Kenapa? Jawabannya cuma satu, karena mereka yakin akan ada hari pertanggungjawaban. Cuma itu.
Kenapa orang sebaliknya, maaf, kenapa orang tidak mau sholat? Kenapa orang melalaikan waktu sholat? Kenapa orang terlalu mengejar dunia daripada akhirat? Kenapa seseorang di sana kalau urusan musara'ah, berlomba urusan agama dan akhirat, dia pasti nomor belakang. Tapi kalau berlomba urusan kekayaan, kemewahan, kemegahan, hal duniawi, dia harus terdepan. Bahkan ada komunitasnya. Kenapa? Jawabannya cuma satu. Mereka merasa hidup ini selama-lama dan lalai daripada negeri akhirat. Cuma itu. Bahwa hidup di dunia ini adalah sementara dan suatu saat kita akan pasti menghadap kepada Allah dan akan mempertanggungjawabkan semua apa yang pernah kita lakukan. Niscaya seberat apapun itu ketaatan menjadi ringan baginya. Itu. Kenapa para sahabat? Kenapa para sahabat, para kaum salihin di antara mereka ada yang 20 tahun salat subuh dengan wudu isya, artinya habis isya ada bebatalan sampai subuh 20 tahun. Kita jangan sampai isya ke subuh, maghrib isya aja sudah 6. Mau udah ngajar. Maghrib isya aja bodoh gitu. Sunat guru itu jadi dulu wudu, sunat banyu musigit habis gara-gara ikam aja. Bayar geda. Tajdi dulu wudu kalau bujur tajdi dulu wudu cuma mun nyaparin seorang kada batal juga bujur aja dosa kan. Banyu musigit pulang maka membuka keran bilang mampus. Orang nang baudu teu membuka keran musigit itu nah jakad ditanai. Dihitung banyu nang tabuang lawan banyu nang dipakai, tak banyak banyu nang tabuang pada nang dipakai. Di manakah ada musik gitu nang dasar bujur kerannya dasar bujur dikiripi sidin. Jadi lambat bana menanai kayak itu. Dasar dikiripinya pian maulun jone Allah hai dasar hebat bujur panitia musik ini. Tahu musik sini kada tahu. Dikiripi itu bang, dikiripi gitu lah, dikiripi berdahulu jadi biar mangkai apa aja kecuali dipatah lagi selangnya netahnya kena bodoh sidin jadi dulu untuk banyu musigit terbuang kayak apa Han, ini orang isya sampai subuh kada bawa batalan artinya apa kada baguringan orangnya ibadah aja. Kenapa kita lihat beratnya luar biasa, bagi mereka tidak berat. Kenapa? Karena bagi mereka adalah mementingkan bagaimana nasib mereka di negeri akhirat. Maka dari karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Salat itu sangat berat dilakukan melainkan bagi orang-orang yang hatinya itu mempunyai kekhusyuan. Bagaimana kekhusyuan yang dimaksud Allah dalam Al-Qur'an? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Mereka adalah orang yang mempunyai sebuah keyakinan bahwa mereka itu akan berjumpa dengan Allah. Ini orang-orang ini sudah bulan Desember kalau lah akhir tahun kayak apa di kantor sibuknya bujur gak ada akhir tahun mulai jam 7 pagi sampai jam 3 malam begawi laporan aja tuh laporan aja tuh dan laporan itu kawa jadi seselewengakan laporan mau pokoknya akhir tahun apa judul istilah kantor itu apa akhir tahun tutup buku lain kutu buku lain kutu rambut lain lagi tutup buku abut sebulanan ya Allah bulan Desember ini karena sudah awal tahun lega seberatan itu urusan dunia. Mereka yang nantinya orang-orang dunia kenapa mereka berjuang kalau kita lihat aja kita lapahnya ini begawi mulai jam 7 sampai jam 3 malam, jam 12 malam, jam 1 malam hanya bulik. Ya Allah, jadi kita lapah jerbuhannya harus kayak ini biasa ya sudah akhir tahun kayak ini biasa sudah bagi bubuhannya biasa ringan bagi mereka. Kenapa? Karena mereka tahu mempertanggungjawabkan itu semuanya di hadapan siapa. Seandainya kita orang akhirat, orang yang mencari akhirat tahu
dengan siapa kita nantinya akan berjumpa, maka kita dari sekarang tidak akan pernah menyia-nyiakan waktu kita terbuang begitu saja, dan hal yang berat akan menjadi ringan. Kenapa? Karena kita mengenal sebuah pertanggungjawaban. Itu aja contohnya. Lihat buahnya akhir-akhir tahun ini. Bilang nang komputer tuh ada mau mati tuh bang. Sumpah yang jadi komputer sambil mengetik mungkin. Mengetik ini komputer. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Yang ada bodoh yang ada saya. Sambil mengetik aja. Itu fakta. Nah, seandainya kita sama seperti mereka namun posisinya dirubah, yaitu untuk akhirat, niscaya sesuatu beban yang berat akan menjadi ringan. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Salat itu berat dilakukan melainkan orang-orang yang khusyuk. Siapa mereka yang khusyuk? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Mereka yang mempunyai keyakinan akan berjumpa dengan Allah, wa annahum ilaihi raji'un, dan mereka akan dikembalikan kepada Allah. Allah, mudahan kita selamatan seberataan lah. Itu pertanggungjawaban tuh. Kenanakan gen supan lawan kuitan menulangan pernya kada bagus rapot. Mau berusaha semaksimal mungkin. Sudah nang hendak ulangan hanya berusaha, sudah nang kada ada ulangan bilang nang itu pak karena nah itu. Kenapa mereka para anbiya, kenapa mereka para aulia adalah orang yang mempunyai sifat berlomba di dalam kebaikan, menjaga kualitas ibadahnya dan istiqamah dalam kebaikan tersebut? Karena mereka orang yang paling mengenal kepada Allah. Orang yang paling mengenal kepada Allah. Maka sudah pasti setiap orang yang kenal kepada Allah, maka mereka adalah menjadi orang yang paling tinggi kualitas ibadahnya, dan orang yang paling taat, dan orang yang paling khusyuk kepada Allah. Itu. Karena sesungguhnya ibadah seorang hamba kepada Allah, ketaatan yang dilakukan oleh seorang hamba kepada Allah, kekuatannya itu dan semangatnya itu diukur bagaimana kecintaannya kepada Allah. Semakin orang tersebut cinta, yang mana kecintaan tersebut tumbuhnya dari sebuah pengenalan. Dari pengenalan timbullah cinta, dari cinta timbullah sebuah pengagungan. Seberapa besar kecintaan seorang hamba kepada Allah, sebesar itulah semangatnya di dalam beribadah. Sebesar itulah berlombanya di dalam melakukan daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kecintaan itu adalah sumbernya dari sebuah pengenalan, dan kecintaan itu sumbernya dari sebuah pengenalan. Dari pengenalan maka timbullah daripada sebuah cinta. Maka seorang hamba semakin dia mengenal kepada Allah, semakin dia mencintainya, semakin dia mencintainya, semakin dia memperbanyak ibadah penghambaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya jangan sampai kita itu hanya sekedar iman itu di mulut. Saya beriman kepada Allah, cinta kepada Allah, tapi pembuktiannya tidak ada. Tidak ada. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan taufik dan hidayah kepada kita semua insyaallah. Amin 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 ya rabbal alamin. Kemudian di sana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau bersabda bahwasanya khairu sufufir rijal awwaluha. Laki-laki itu saf yang paling terbaik di depan. Wa syarruha akhiruha, dan yang paling tidak baik saf bagi laki-laki yang paling belakang. Yang paling bagus di depan. Duduk di depan. Wa khairu sufufin nisa, dan yang paling baik saf bagi perempuan paling belakang. Paling belakang. Dan yang paling bagus dan yang paling buruk bagi perempuan safnya itu adalah paling depan. Kalau wai acil-acil limah mendengar ini langsung bakajal di muka sidin. Aku aja sidin hendak dapat doa malaikat jua gua aku ini.
ih hendak dapat juga rahmat dari Allah Ta'ala aja sidin. Aku hendak juga di sopel tamang ini, sopel tamang sidin sembahyang. Ya Allah, bamukana imam nih melihat ambayang pina menggitir, sangka imam pocong di belakang. Kalinya acil maka jalla ilaha illallah. Jangan cilai, jangan paninian biar cukup di belakang aja. Maksudnya apa? Bibinian itu paling bagus adalah yang tersembunyi, yang tak ada terlalu nampak. Jangan terlalu apa namanya, benampak-nampak bibinian tah. Nah, makanya dianjurkan bibinian itu di belakang-belakang aja, nggak usah di muka. Jangan di muka itu kesana lakian aja. Bagi bibinian di belakang, lakian jangan hendak berlambat, apalagi betutunjulan masalah sembahyang di saf pertama. Nah, itu perempuan. Kemudian lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, wa ma min khatwatin a'zamu ajran min khatwatin masyaha rajulun ila furjatin fis saffi fasaddaha. Rawahul Bazzar bi isnadin hasan. Tidak ada dari langkah-langkah yang paling besar pahalanya dari langkah seseorang yang berjalan untuk menuju kekosongan di dalam shaf kemudian dia isi. Itu langkah tersebut paling besar nilainya di sisi Allah. Bahkan langkah yang paling dicintai oleh Allah adalah langkah mengisi kekosongan di dalam shaf. Kalau ada pindah ranggang sedikit, kita itu kadang-kadang ranggang kau aja padahal berapat. Koler bana berapat. Nah, kau aja sekung dua masih jurang tuh apa, masih ranggang. Jangan nang beranggang-ranggangan berapat-rapatan aja. Men beranggang-ranggangan ngalih kena. Tampulu berapat sudah berapat. Itu langkah yang paling dicintai Allah. Pangjar munnya ulun haratan sembahyang batal kayak apa? Keluar dari sembahyang. Kayak apa keluarnya? Keluarnya langsung keluar kadusah nang bepermisi lawan kawan dulu dihiga. Entar lelah aja aku hendak ya kawan terus saya kamu dulu. Kayak apa keluarnya bagusnya? Keluarnya tuh jar ulama pai sambil menutup mulut lawan hidung. Seakan-akan ada yang keluar sesuatu yang najis, padahal kan ada. Langsung aja keluar, dilimpasi aja. Makanya pamagi sudah juga nang dilimpasi, jangan nang menghalangi nang kayak ini. Lain pulang maksudnya batal tuh kasihan, jangan dihalangi kayak ini. Taki pikirnya jangan kayak itu. Anak manusia aja dihalangi pulang. Iya, nang timbul bakal hian begitu aja. Ya kan kisahnya jangan melewati tadi itu. Nah kayak itu jalan langsung. Sop nang ada pak, sop nang ada diisi oleh nang di belakang. Berjalan tunggal dikitan, jangan nang kayak berjalan menggoyor orang tunggal dikitan salangkah begana, salangkah begana, salangkah begana, salangkah selesai. Nah, begana lo salangkah begana. Sekedar tumak ninah. Itu selangkah pulang, begana pulang. Selangkah pulang jangan meluncat. Ini sih kayak pocong aja lagi ngepot. Jangan, apalagi nang berjalan menggoyor jangan. Itu munnya berjalan menggoyor gitu lalu di sana bergerak 3 kali berturut-turut batal sembahyang. Jadi tunggal dikitan aja. Nah, amun di belakang kadang isi pangjar dihiga nang berapa? Tak dihiga nang berapa? Maka kita pai dianjurkan menarik orang. Amunnya parnya itulah haratan sembahyang sengaja pindah rangkang tarik gitu. Tarik. Nang ditarik ini pulang paham. Iya nang bata tarikan jadinya. Astagfirullahan lah. Ketahuan benar kita ini kada pintar masalah itu gin koler benar mengaji. Ketahuan benar gitu nah kita tuh kada pintar masalah nang itu masih. Ditarik kurangnya tapi benar kalau ditarik kurang getok nang kain nih. Tunggu kan Habib. Getok nang kain nih.
no aja menggetok nang itu ditarik tuh artinya inggih gitu nah ditarik kurang ini begitu cara kita juga gitu ini kada ditarik ke ini ada pun lawan juga nang di belakang nang sop tadi itulah kosong kalau gara-gara orang batal nang di belakang nina meisi sop tuh jangan mahatiakan sejadah karena bersajadah mahatiakan sejadah sambil melangkah sambil menarik ke sejadah sambil menarik ke sejadah jangan menggeser ke batis jangan biar ada guru aja sejadah ulun tuh mulai tahun 2001 ada betapa siap wajah lawan juga jar apa hukumnya pernah ada orang sembahyang di IG kita amparakan berdua nang itu aja boleh hai kada apa nang kada boleh itu napa nang kada boleh itu minyak harum pian nang menyalingit kasihan nang dihigani no amun kita adalah bersejadah lah orang-orangnya jarang bersejadah mun bebinian kada kawa kada bersejadah karena bau mukena nah jadi bebinian nang bersejadah tuh mun kawa biar sejadah seorang dijajak orang ini kada jangan dijajak sejadahku jar nah sejadahku sejadah larang no, itu paling banyak nah jadi bebinian jangan hendak nang beranggang-ranggang berapat soft itu karena langkah yang paling dicintai Allah dan langkah yang paling besar pahalanya adalah langkah mengisi di dalam kekosongan soft sembahyang. Jangan biarkan syaitan ada di samping kita. La ilaha illallah. Kemudian fadailu salatil jum'ah. Kemudian habis sudah itu. Mudahan kita kawat nah menggawi. Belum lagi. Fadlul imamah. Ini keistimewaan menjadi imam. Jadi imam inilah harus paham dulu jadi imam ini ilmu-ilmunya. Jangan sampai kada paham ilmu jadi imam. Jadi diantaranya dulu yang harus paham jadi imam nih imam tuh andakannya di muka. Ada mau imam tuh di belakang harus di muka. Imam mulai imam di belakang. Ada mau lah tuh harus imam tuh di muka dulu. Kedua pulang imam itu dianjurkan yaitu adalah orang yang apa namanya sampai dalam fikih itu antara nang bebini nang belum bebini nang dulu jadi imam tapi nang bagus juga bang bacaannya maksudnya nah bacaannya bagus sama itu pulang tapi nang seikong ada bebini seikong bebini nang bebini dulu akan bacaan sama bebini sama pulang dilihati pulang bungas nang mana bininya nang itu dulu itu kira-kira tuh supaya khusyuk. Ini masalahnya supir supir ugal-ugalan lumpuh di belakang tabrakan supir ugal-ugalan kenapa supir harus fokus nah ibaratnya tuh supir harus dimakani harus diminumi harus dikopii nah supaya ini menyupirakan seorang nyaman minta juga imam jadi imam toh jadi imam pulang harus tahu susunan surah jangan bebarang aja. Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama inna a'tainakal kautsar rakaat kedua jujur aja lah tak paling sah aja lah sembahyangnya sah aja sembahyang kada apa cuma ketahuan kada beilmu itu aja ketahuan seorang tuh kada pintar itu benar ya bapoko suara bagus saja Bismillahirrahmanirrahim rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun rakaat kedua inna a'tainakal kautsar di belakang nih hiji terus tahu orang tuh Bang padahal tuh tak paling tina harusnya inna a'taina dulu hanyar qul ya ayyuhal kafirun dan itu pun kada pas juga sumbahyang itu jadi imam mun rakaat pertama ayatnya 6 ayat rakaat kedua paling kada 5 ayat jangan rakaat pertama 6 ayat rakaat kedua 7 ayat rakaat kedua tuh harus lebih pendek daripada yang pertama memang kada wajib bang cuman ketahuan seorang tuh kada pintar tuh aja
Makanya biasanya di Hadramaut itu amunnya membaca di maghrib Jumat kayak malam Sabtu, itu Habib Umar biasanya membaca surat di rakaat pertama suratul Ikhlas dengan suratul Falaq. Rakaat keduanya hanya surah An-Nas. Jadi otomatis rakaat pertama jauh lebih panjang ayatnya daripada rakaat kedua. Kan kayak itu sunahnya. Kayak itu sunahnya. Dah kawapang nang asal-asalan dia jadi imam, asal suara bagus, tapi orangnya kada berilmu pariannya hebat, maka bisa membunguli pulang imamnya. Mbah yang subuh rakaat kedua Sami'allahu liman hamidah Allahumma hdina fih, makmum di belakang turun deberatan aja makmum dasar beri muar bener imam yang ini. Nah, panjang benar awalnya Allahumma hdina, makmum bilang nang tetawaan aja di belakang nah. Tuh jabuhan yang ini dasar 1-0 bujur. Diriwayatkan dari baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, beliau bersabda bahwasanya ada 3 orang, ada 3 golongan nantinya akan ditempatkan dengan tempat yang sangat mulia di hari kiamat, dan mereka tidak merasa ketakutan dengan huru-hara hari kiamat. Huru-hara hari kiamat itu Pak Ayuma luar biasa. Tapi 3 golongan ini santai. La yahuluhul faza'ul akbar, tidak membuatnya gentar dan tidak membuatnya takut dan cemas dengan hari kiamat serta huru-haranya. Bahkan orang tersebut tidak dihisab oleh Allah. Siapa mereka? Yang pertama adalah seseorang yang menunaikan hak Allah dan hak tuannya. Ini seorang hamba sahaya perbudakan bahari. Dengan inya menjadi budak, dengan inya menjadi sebuah pelayan bagi orang lain, dia tetap menunaikan hak Allah dan menunaikan hak tuannya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, seseorang yang menjadi imam, orang lain di belakang ridho, senang dengan inya menjadi imamnya. Ada orang kada senang Pak, sampai sudah kamu sigit qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah, sampai dah halaman musigit, sampai mendengar istaunya aja, istau Mbah Sidin ke jadi imam jar, siang becatur malam jadi imam jadi aku nah jar. Babulik hakun mencari musigit nang lain, hakun mencari langgar nang lain. Ini menunjukkan orang lain kada ketujuh sorong jadi imam. Jadi imam tuh harus bujur-bujur kelakuan. Kada nang sembarang nang bermodal suara aja. Harus orangnya tuh kawa jangan fasih. Kalau dari segi bahasa, dari segi bacaan aja harus diperhatikan, apalagi dari segi sifat. Siang menembak buntut, maghrib jadi imam kayak bagi sahnya. Karena buntut Sidin, karena maghrib wah Sidin luar biasa jadi imam. Assalamualaikum, celengan lewat imam buati Sidin 50.000 memberasihakan harta nang ada ujar Sidin tetap juga haram juga. Itu yang kedua lah, jadi imam tuh, jadi imam. Kemudian yang ketiga, warajulun yunadi bis salawatil khamsi fi kulli yaumin wa lailah, muadzin nang adzan sama seharian semalaman 5 kali. Sidin jadi adzan, untung muadzin. Muadzin jadi muadzin tuh untung pian 7 tahun jadi muadzin, dalam kubur kada hancur. Semata-mata ini jadi muadzin karena Allah. Nang begaji bang, jangan begaji itu lain pulang kisahnya. Kada termasuk aja. Gaji itu jangan sampai kita karena adzan orang menggaji. Jangan sampai gaji itu karena kita adzan. Kada. Orang memberi alhamdulillah, orang kada. Yang penting kita mengharapkan ridha Allah. Adzan sehari 5 kali sehari 7 tahun nang itu mati kada hancur dalam kubur. Orang bahari jadi kaum lah. Bahari toh zaman arwah kayak arwah datu jadi kaum tuh kan bergajian. Jatuh dauh dung. Boleh hai kalau bedauh lah. Boleh kada bedauh? Boleh kada kan? Mana dauhnya di sini kada dah?
Ya keingatan peguruan ulun ada locok. Aku kamu sidin di padahi orang. Apa hukumnya berterbang di dalam musigit di sidin? Ku jawab bae, mana gunanya terbang lawan dauh di sidin. Tuh dauh di ke musigit sin bagaimana dalam musigit lagi. Menak sembahyang dicatuk dauh tetap dung. Itu Allah genal dauh pada terbang dan apa-apanya bujur pulang julun nah. Dauh. Pernah dulu ulun lagi halus jatuh dauh terbulik ke muha berdarah bibir. Lagi halus nang kayak ini nah. Jangan guring aja deh. Ngulang nang teler mana berapa biji montal tadi sudah. Haratan nang kayak ini nah. Nang kayak ini lo, nang kayak si Rizky nih, mudahannya buntung cetok dauh ya dakui karena akan tabulik ke bibir berdarah bibir ulun atau di pengurus tuh karena lagi halus ketujuh nang cetok dauh tuh tabulik han cetok dauh aja ada ilmunya apalagi jadi imam harus ada ilmunya itu hantu muadzin tuh lah muadzin ini pulang harus tahu ilmunya ulun kada paham lah mungkin ulun mungkin kira dia sudah ulun nang kada baca kitabnya nah lah maaf bagi para muadzin. Maaf benar, minta rela benar bagi para muadzin. Terserah aja nah hendak menatak video ini tatak gak ada apa juga supaya muadzin yang lain paham. Muadzin nang ulun tahu mungkin ulun nang ada tabaca kitabnya inya nang tabaca kitabnya kayak itu nah. Mun inya nang tabaca kitabnya ulun hendak melihat di mana andakan kitabnya. Nang ulun tahu sunat bagi muadzin itu tarjihnya di 2 kalimah syahadah aja. Tarjih itu apa? Membaca 2 kalimah syahadah sebelum banyaring, membaca secara begamat. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Begamat dulu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanyar asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Harusnya langsung nang ulun temui para muadzin limbah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sebelum hayya 'alas shalah inya begamat dulu hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah hayya 'alal falah hayya 'alal falah. Pertanyaan ulun nang hayya 'alas shalah lawan hayya 'alal falah baganatuna di mana andakan kitabnya? Kalau wai ulun aja nang kada tabaca itu nah. Kalau wai ulun kada tabaca ulun minta maaf nang ulun tahu tarjih itu 2 kalimah syahadah aja. Itu sunnah. Hayya 'alas shalah pun hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Itu pun caranya macam-macam. Ada nang hayya 'alas shalah bebulik hayya 'alas shalah bebulik. Ada nang hayya 'alas shalah begana hayya 'alas shalah nya bebulik pulang itu. Ada pulang nang caranya hayya 'alas shalah. Ada juga kayak itu pulang. Hayya 'alal falah hanya ke kiri. Entah. Nang dipermasalahkan tarjihnya tadi itu nah. Nang tarjih nang membaca bagamat sebelum 2 kalimah syahadah itu aja nang ada sunnahnya. Nang hayya 'alas shalah hayya 'alal falah maka benyaring di mek hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah. Modelnya tuh nah. Jadi ulun ini bingung ulun kah nang kada takaji kitabnya nah. Itu bener Qomat pulang qomat itu dianjurkan siapa nang adzan inya nang qomat. Dan qomat ini tacapat pada nang pertama, tacapat pada adzan. Lawan dianjurkan disambung. Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Nang bangetnya tahu kada musigitnya bagus bener, mic-nya bagus bener, qomatnya kayak apa nah? Hayya 'alas salah ti hayya 'alal falah. Nah julun kenapa kayak ini
Harusnya kan hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Bujur zaman kayak itu amun hendak bapagat hayya 'alas salah hayya 'alal falah. Mun hendak bapagat ini sih kada hayya 'alas salah ti hayya 'alal falah. Aduh, ini ilmu dadangaran ya nang kayak ini. Makanya hendak apa-apa tuh tahu ilmunya. Maka mulai pemulaan tersalah. Allahu akbar, Allahu akbar. Bujur dia sudah qomat nih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu qad qamatis salah. Banget berataan. Belum lagi astagfirullah. Allah, apa garang jar hukum astagfirullah? Kada apa-apa IP hendak membaca bagus, kada membaca kada apa-apa. Cuma mun pacangan membaca hurufnya nangka itu astagfirullahalazim min kulli jambin ajim. Maka gedegupan pulang ajim layak pi junub illa rabbul alamin. Umar kayak orang bewayang aja lagi. Timbul lagu unyil ujung-ujungnya astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullah. Kadusah beituan munnya kada fasih, mun fasih kada apa-apa. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin azim la yaghfiru dzunub. Bid'ah. Nah, kenapa pulang nang sekong ini? Kenapa jadi ada orang beristighfar kenapa jadi bid'ah? Istighfar itu setiap saat kita, apalagi antara adzan dan qomat, doa kada harapan ditolak. Ayo bismillah istighfar. Nah itu doa aja lain istighfar. Iya, istighfar itu apa garang artinya bauntong. Istighfar itu apa artinya? Istighfar itu kayak anjir kan ini ada kayak anjir umpicik itu makanya anjir. Istighfar itu apa garang artinya? Istighfar itu meminta ampun. Berdoa itu apa artinya? Meminta sesuatu. Istighfar meminta ampun, minta ampunan lawan Allah. Astaghfirullahaladzim itu nang kayak itu lain nang astagfirullah. Astagumma. Kenapa jadi astag? Tagur ha pian tak salah pemanai lempang sidin. Ngaleh ndak kau diapai. Jadi amunnya kada anu kadusah jadi langsung aja. Apalagi ada jam tit kadang alih lagi astagfirullahnya tit langsung aja Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah. Itu dulu kami 4 tahun setengah ulun di Hadramaut muadzin. Tahadduts bin ni'mah kada sombong, pada artinya nikmat dari Allah taala, suara didengar perguruan itu tah. Kayak itu qomat tuh asalnya panjang-panjang adzan bubuhannya di sana. Allahu akbar panjang-panjang tuh Bang. Asyhadu an la ilaha illallah. Pokoknya mengandalkan napas tuh Bang sepanjang-panjangnya. Sampai kada ingat lagi kisah Guru Udin gitu Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Panjang banget kada ingat lagi apa itu sebenarnya timbul. Akbar aja pulangnya ujung-ujung. Aduh mau juga apa-apanya. Lalu pas Habib Umar membahas masalah adzan jadi kenapa nih muadzin akan makruh ya berpanjang-panjang, jangan terlalu panjang. Jadi makruh langsung aja dipanggil buhan muadzinin untuk dicoba pula supaya jangan panjang lagi. Ya berubah lagunya. Asyhadu an la ilaha illallah gitu aja. Asyhadu an la ilaha illallah sampai hayya 'alas shalah gitu aja lagi. Apalagi mun adzan ditarim pian. Tapi ada julun sampai beijazah dari Al Habib Muhammad bin Shalih Al Attas masalah adzan ini. Ada juga nang panjang, ada juga ulamanya nang membolehkan panjang, ulama Mesir. Ada di sini ada sanad yang pendek, ada sanad yang panjang. Maksudnya sanad yang adzannya
yang panjang ada juga kayak itu nah. Artinya kada salah. Intinya pokoknya nang penting caranya itu aja. Nang tadi itu tuh nang hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Bangga benar modelnya tuh tah. Tahu bisa jadi orang bujur lah seorang kada baca bisa jadi. Cuma munnya ada nang baca minta ayulun kayak itu nah. Nasnya referensinya itu di mana kayak itu nah. Kan kita harus ada data bepan data. Jangan kada ada data melihat pang mana nang dianjurkan tarjih tadi tah. Nyaman kita sama-sama nyaman gitu lah. Adzan pulang munnya kada baudu maulah penyebab musijid batikus. Muajinnya kada sing uduan maka karena orang kada ada berduduk aja sini di belakang ajarnya nah, Allahu Akbar Allahu Akbar. Ada yang sambil berabah aja subuh ya hayo ya mana kaumnya aja kaum ada dan dua orang anusinya berabah apa ya dah ya hai mau kaum isuk dirakamnya jadi tinggal cocokannya ranai lagi sudah jadi limbah dirakamnya maka rakaman kaum tadi itu umat sampai sumbahyang sampai wirid-wiridnya bingung jemaah datang siapa orang sumbahyang nih kaumnya guring ya Allah lalu wai tersebar masjid karomat wah padahal kaumnya makal mana itu tuh. Jangan sampai kada bodoh nang tukang adzan tuh namanya bapakan musijid batikus makruh. Apalagi mun kamat kada sing uduan, komat kada sing uduan kayak Pak. Harusnya komat tuh budu dah seorang karena qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Itu nang bujur, qad qamatis shalah, tu qad qamatis shalah. Supan kita bujuran tok kayaknya kada bisa. Ada aja nang terbagus lagi kedusah. Apalagi Bilal Jumat tuh nah harus nang bujur-bujur di kiau tuh nah nang bujur nang bagus. Bilal Jumat taguring kayak Pak. Lawas hatib duduk kadada salawatnya di bawah. Taguring nang di higa taguring di belakang taguring juga kadada hatibnya nang bangun sorongan. Kayak apa? Jadi Bilal bujur-bujur adzan tuh nang kayak apa? Hatib terpanjang sedikit protes bubuhannya. Bilal sepanjang-panjangnya ada nang protes. Jangan dihitung-hitung terpanjang Bilal pada hatib. Ada protes-protes. La ilaha illallah. Nah ini hadis lah bisa-bisa pian memahamna lah ulun bacakan dia kada hendak menyerahkan kada hendak menjelaskan pian pahami dengan kondisi kita saat ini. Fa'an Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha dari Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha ni Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda ma hasadatkumul yahudu ala syai'in ma hasadatkum ala salami wat ta'min. Tidak ada yang paling diirii oleh orang Yahudi terhadap kalian atas sesuatu seperti kemuliaan, salam dan amin. Itu masih belum jelas ini. Riwayat yang kedua. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW menyebutkan ketika Nabi Muhammad dalam satu riwayat Nabi Muhammad SAW ketika disebutkan di sisi beliau tentang masalah Yahudi, para Yahudi, maka Nabi Muhammad mengatakan innahum lam yahsuduna ala syai'in, mereka tidaklah mempunyai sifat iri dalam hati mereka atas sesuatu yang ada di dalam diri kita, kama hasaduna alal jum'ah, seperti mereka itu menghirii kita, yaitu yang mereka irikan kepada kita apa? Mereka tidak iri masalah kekayaan dan lain sebagainya. Yang mereka irikan kepada kaum muslimin apa? Tentang salat Jumat. Allati hadanallahu laha wa dhallu anha, yang Allah berikan kepada kita dan mereka tidak diberikan. Salat Jumat. Kemudian yang kedua, wa 'alal qiblah allati hadanallahu biha wa dhallu anha. Kiblat salat kita maksudnya.
solat kita. Dan yang ketiga adalah makmum mengaminkan setelah imam membaca waladhdallin. Amin, amin tersebut yang diiri oleh mereka. Iri tersebut paham apa? Mereka menginginkan tiga perkara tersebut hilang dari kaum muslimin. Adapun yang pertama tadi itu yang diirikan mereka salam. Salam itu apa? Assalamualaikum. Amin, takmin tersebut ya amin, makmum salat berjamaah maksudnya. Itu yang diirikan mereka, yang ingin mereka hilangkan dari kita dan sebagainya. Rupanya sudah 14 abad yang telah silam sudah diberitahukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita selamatan seberatan insyaallah. Sudah isya apa tadi? Oh jam 8 sudah. Sedang dah kita. Sedang berlarut. Mantuk kalau sedang. Ajak minta doa kesembuhan atas nama Ibu Hajjah Siti Basrah, mudah-mudahan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan panjang umur oleh Allah, dan juga atas nama Muhammad Ian Setiawan bin Sudianto yang lagi dirawat di rumah sakit, mudah-mudahan diberikan kesembuhan oleh